Dipapanjang sajo dari kau. Dipapanjang sajo yo, pasal dari jamaah yo. Lanjut pesan. Acara apa, Bapak Soko? Acara mangampen, mancari Saketek se pasan dari Kak Emma yo. Mokasih, Ayu. Amin. Lai takana nyo dek Ayu, pasan dari Kak Emma yo. Iyo, iyo. Kalau itu, kadang-kadang kana jua. Hei, antahlah Ayu, yo, pasan. Antahlah. Lanjut aja lah, Ayu, baliak lagu itu. Yo, kito puta bulu lingkok baliang-baliang, lagi lo kandak datang dari Pak Radin, bakandak ka lagu Segelas Anggur Merah. Secangkir anggur. Secangkir Anggur Merah. Pak Radin. Secangkir anggur itu. Iyo. Lagu kayak gitu. Secangkir anggur merah. Jangan ini deh. Anggur merah. Secangkir anggur merah. Secangkir madu merah. Secangkir madu merah beda. Lain ni, lain lah. Secangkir madu merah dah. Itu sama dangdut mah. Menyiram hati kita. Itu Icis Trisnawati. Rusak, Bang. Itu Pak Raden. Bapak kadai kah? Nah, rusak tu, Bang. Itu sarang salah, Pak Raden, mana ka rusak salah. Nah, Bang, di siko, lola, ya. Itu salah, pokoknyo lah ya, ado merah. Yo, nan batibo, samo dalam kito duduak, yo, selamat datang. Selamat bagurau samalam suntuak. Secangkir madu merah. Asik. Membasahi di kalbu. Disangka. Di tampek kamu, eh, dah. Nyak lah, dah, nyak lah, nyak lah, nyak lah. Sia namonyo baju putiah? Namonyo Ceke. Lah, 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 Bang, lah, Bang, lah, Bang. Namonyo Pilik. Ceke. Nggih, servis tek. Aduh. Namonyo Yuke lah, Yuke. Pabila Bang Ari di sisiku. Pabila Bang Ari di dekatku. Bila engkau selalu bersamaku, aku senang bila kita selalu bersama. Seperti madu merah membasahi lidah. Padahal tadi Bang Dani yo dari Salimun Siang, lai bak nan lamo jo suaro tukang oyak kironyo yo. Nah, iyo je lah ka selabu tukang oyak di lagu niko yo. Lanjut. Dipapanjang lanjut. Nek, ibu nyanyi lah, pasal lagi, Bang. Bari Bang Ari jo rombongan Padang Panjang, yo, Padang Panjang Bari. Padang Panjang, yo. Oh, cubo lo tikam dek pakai nan buek pirang. Cubo tikam dek nan buek pirang, yo. Di lagu ni ko, pasan dari rombongan Padang Panjang. Bang Ari jo Bang. Dari Bang Ivan jo kawan-kawannyo, minta samo kadang masuak Bang Ivan, yo. Ucapan selamat bagurau samalam suntuak untuak mamak satu dunsanak kasadonyo lah mandapek salam dari Bang Ivan malam ini, rombongan BBC. Yo, naiak juo, naiak juo lah akak tu baliak, yo, pasan dari Bang Ivan, yo. Ulang dari pangka baliak. Yo, lanjut ka Bang Ayolah, kita tinggalkan dulu karena daripada ini, karena lah panjang pulo di lagu ni. Ayo, kita putar pulo lengkok baliang-baliang, kita angkek dulu patas nan datang dari Pak Wali jo Kak Emma, bakandak lagu, masih lagu dangdut, kita lenongkan ka Bukan Yang Pertama. Iya. Di lagu niko naiak Ayu dulu, 30 ni.